Aphrangsi nanglitum media bitung aphan kero pilo. Nelitum pini press meet kehang nangkok athe sonni alam mesi nelitum nangtum aphan chophalo. Ison abangke nelitum non kevangji tarik 20 penaplo APHLC pen mega rally do-i. Arideng klui pen Central Committee pen patitang halabangso program aphan nelitum hoi pen sitame, youth hoi pen sitame rat aphan, Karbi Anglong rat pen Dima Hasao rat aphan through social media pen isi invitation mate kachopha. Laso aphan si nangphan nangchohanglo. Pen hini abangke non along la BJP atum APHLC arat aphan ponpiklo. BJP along chingbedun-olo pu. Halabangso alam nelitum rat aphan kepaklarji aphan si nelitum pini nangtum aphan press meet nangkehanglo. Lahelo, kechengsi alam nelitum kaningje atum abang lahelo. Nelitum non kevangji tarik 20 penaplo Phuloni homosti arlo Tarabasa pathu aklam along nelitum thedung rally itum paman ponpo. Lasi non Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat kevangji aphansi chesik dingdanglo, birta nangpale laplo. Lasi komane jongsi birta longlelang pusitame non nangtum hoi pen la alangtum aphan kachini kangtung tu ke lalo. Labangso rally lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi nelitum hoi pen kedamtang tame chunri ponlo, puthot pini lithot sitame through social media pen Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan puthot kachunri kangtung ke lalo. Hemprek nangji pu a-Karbi akhei an, Inglong akhei an penap vangpet nangji pusi nelitum chunri pontung. Lasi Karbi Anglong arat do-an, nanglitum methang methang asai do pusitame Hemprek apharman, Sixth Schedule kepangtang apharman, itum isu isu apharman, nangtum halabangso arni nangkedunvekji aphansi nelitum hen pen nangtum aphan chunri pon patikrim. Athema non labangso election ke kevangthu arni itum la non MP election ke lake ilitum aphan angdung kiti election asonsi itum aphan nangmanpo. Non election lake kecheso lapen Inglong akhei angbong ron kechedan. BJP jongsi nanghailo pulote lake Bongali, Bihari mate kecheso atumsi kehailo pule nangtum matha pemeno. Bonta ilitum APHLC party jongsi hailo pulo tangte lake Inglong arat atumsi labangso ron kehailo. Lasi kadokave arat do-an aphan nangtum non adihu ke tangka 500, tangka 1000 aphan matha thera, nanglitum aso apharman, nangtum asu apharman lang pen matha pen nangtum APHLC party aphan ke support dun lapji aphansi nangchunrilo. Ke-ongdung apor ahut itum tangka 100, tangka 500, tangka 1000 ajoine ilitum avote abang chephanglo piklo, chejordun piklo, kecheso atum aphan. BJP along tangka ke-endun pulote lake Bihari Bongali alongsi lake tangka ke-endunlo. Lasi duk pikpik apotsi itum akhei atum ke tangka nangpi ahut endundet pusitame nangtum ador kesukpik avote abangke chephalangno dunri pusi nangtum aphan chunri pon. Lasi non ilitum ajakong kechepaklang nangji aporlo, ning isi kechepaklang nangji aporlo. Tarik 20 abang ilitum ke-ongdung arat chetongsi itum Karbi Anglong arlo kedo BJP aphan, Assam state along kedo BJP aphan, central along kedo BJP aphan itum chepaklang nangji. Je Karbi Anglong arat ke Hemprek nangvekji, pen Sixth Schedule ingtangvek nangji, lapen itum ning isi si dolo pu halabangso arni kechepaklangji aphan. Lasi Hemprek kenangji pu Karbi atum an ke, Inglong akhei an ke, tribal an ke vangpetji aphansi nelitum ahin pen chunrilo. Lalo, lasi nelitum labangso a-rally mate labangso a-program abangke itum athepi kenpon lake Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejok nang. Si Save Karbi Anglong pute kopi pi pen lake pejok nangpo. Pini itum Sixth Schedule ajakong panghang dak hangjanglo la BJP atum ke. Lasi Sixth Schedule ke itum kepangtang verji aphan, kepareng sap verji aphan si itum APHLC asong pen kam klembomlo. Athe Sixth Schedule jongsi kangbolo pulote itum adet ta kangbolo pule mathanon. Lasi labangso Sixth Schedule ke itum aphan nangkeraikompi isi a-constitution lo, labangso constitution aphan itum kachalana nangji, kachepangtang nangji ke ilitum arideng si dolo. Lalo, lapen ke lason athaksi low quality education. Dei, lapen itum pejok nangpo. Karbi Anglong pini quality education pusi la non Team Karbi Anglong kehangjo ke dei. Seta matha dam sena. Non het Gunotsav a-result nangtum theklonglo. Karbi Anglong a-result ke lake ke last. Lake chetherak meme, lake chinso meme. Matha dam sena. Konat adet si lo kecharli aphai kekom ma, halabangso adet ke kevirdetji aphan derde. Lasi non la Bongo Sena RSS atum ke, BJP atum ke, itum inglong akhei aphan nangkepavirji aphan angkur nangkesat ke la lo kecharli along hani. Ke-ongdung a-Karbi atum matha nangji. Lo kecharli jongsi thekthelo, lo kecharli aphai jongsi kejumlo pulote halabangso akhei ke lake kevirdetji aphan lake derde. Lasi bang thekser dun pulo ke, komane akhei aphan langsi leduk pen pavir ingtungduk pulote lo kecharli ahinat attack non. Avarsai pipedet non. Lalo pulote halabangso akhei atum chingtho thelo. Bang la chini pame. Laso pen ajoksi pini BJP atum itum adet aphan lo kecharli ahin lake arun nangbikok khangjang lake. Matha krang kam kali lake. Lalo itum a-foundation lo. A-foundation si meme kosonsi ahem kethir lang mati. Lake non chot kali, lason lo kecharli nang a-result ke. Lasi chinso me chetherak ta meme. Lasi labangso low quality education abang ke itum pangtangvek nangji, pamesen in, aphrangsi si itum bi nangji. Lasi J I Kathar akehai nemang ningjelo, alangli jongsi kehailo pulote, la education ahin abang ke aphrangsi si bi. Lahelo itum kenangji ta. Lahelo. Lapen nepotism. Karbi Anglong ke nepotism thepik khangjanglo lake itum chini nangji. Arleng kethe chepamanpo. Ahem asor aphansi sakuri tame pichoji. Ahem asor aphansi contract tame pichoji. Ahem asor aphansi la contract a-bill tame pichoji. Lapen apar angtan pen kevang kechik kebe atum aphansi kuti kuti atangka ke latum pilaplo. Pini itum thekdam longlo. Kuti kuti a-contract akam ke keche aso aphansi pilaplo. Lapen halatum ke bill ta pending de pilap. Seta la inglong akhei atum arleng atum kechoklem la contractor atum asap sap contractor atum. Asap sap la lakh 50, lakh 60, lakh 20 30 ke bill abang pi un-e. Therak mene. Non March ending la piji ma pipe ma? Piji. La lakh 50 atum lakh 5 piji latum. Lason klem. Lasi Karbi akhei aphan mate inglong akhei aphan asitin ahin pensi BJP party atum ke attack abang ke itum chechak ding un-elo. Pen chechak nang-elo. Lasi non labang laheihui akesung pen chepejokji pute non anchot. Athe non jongsi BJP government puthot vangthuji pulote, lake itum inglong akhei ke kevirlo pule mathanon. Athe constitution lake replace vekpo. Indian constitution replace vekpo lake. Replace lo pulote mathanon. Lake hala itum asap ani bang ningjelo ke dei. Lake hala Hindu atum aron. Halaso aron mesi lake pithirpo lake. Lasi lalo pulote itum siksak pi khangjangji. Dei, siksak pi khangjangji. Lasi ilitum theklonglo social media along ta. La BJP asong japo atum ningje dak ningje daklo. Alangtum si jakong kevanglo pulo tangte, la constitution ke lake larvekpo lake, replace vekpo pusi ningjelo. Tangte hala ke replace along ke itum Sixth Schedule dak dodun lang ma? Avelo lake. Ke Sixth Schedule jongsi kephoklo pute itum aphan, itum kopi ale dolang. Lasi non ahut ke itum phere meme. Lasi labangso kaphere meme ke chepejok ke non lo. Lasi komane Karbi jongsi, komane inglong akhei aso jongsi, dei, jongsi BJP an support bomlang pulote mathanon nanglitum keche ke BJP support lo. Lalo. Laso pen ajoksi itum kechepajokji aphan non kevangji tarik 20 abang ke ilitum ning isi chepaklang ni apor lo. Dak dhorom chipu nangne, song chipu nangne. Karbi tangte Karbi, inglong aso tangte inglong aso. Hala mathasi itum chetongpeji aphansi kadokave arat aphan chinilo. Pini Karbi Anglong ta ongdung social organization atum do. Lapen lo kacharli atum, university student lapen ke college student atum, itum kadokave kachini atum an, itum thangma thipin pen hemprek ke lake itum nangvekji apotsi, Sixth Schedule ke ingtangvek nangji apotsi, nangtum do-an aphan sitame nelitum ahin pen through social media hoi pen nangchopha ponlo. Lasi vang nang, vangnon, ilitum ning isi pen chesong lonang. itum angdi si, ning si klem lote itum kemang chunvekji. Lalo. Lapen ithe alam nangkangkun neli kani kangtung lalo. La non 20 arni penap itum a-rally abangke dei, la BJP atum a-ot abangke itum chinilo. La APHLC atum party pina meeting dolo pote latum sarpimar aphan kepangrum amei abang bibi. Orunodoi amen pen, self help group amen pen, lason phap pikleji, lasi penap ke hala self help group aphan 10,000 kipi pu dei, hala bangso meeting atum jasemet patheji. Anke 10,000 pulo dopik khangjanglo itum a-Karbi atum aphan ke. Ta 10,000 khana kali. Seta 10,000 ke la lakh kep kelong ateng le itum a-Karbi atum ke. Apotsi ke-ongdung atum aphan labangso self help group amen pen penap meeting pangrumji. Lapen ke Orunodoi amen meeting pangrumji. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan nangtum ning chibinon. Orunodoi mate Hemprek si thelang, la self help group mate Hemprek si thelang. Lasi nangtum lahai hui akam le do pusi BJP atum apham keton labang kachingnang nangdetji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chunrilo, la pe phurun po phurun aphan sitame. Lalo. Lapen ke non lo BJP atum kechoklem akam abang rat aphan pachethang. Dei. Rat la Karbi Anglong arat aphan kepamanghu lake. Atumi hejong ka. La BJP atum mass joining a-program bilo. Dak Lumbajong along sitame. 1052, 53 bodi. La APHLC pen kejoin dun. Lake chobai lake. Amonit hisap damlap ta bang 300 ta ave, alangtum amonit do-an meta. Lake 1053 amuluk kechetong he chong ta ke. Nelitum amonit dopik meta kelangdun. Kali ma kelang ma pu. Pangrum-et ta bang 300 atum ave ma. Lata itum theklonglo ke dei atumi. BJP pen seta ako BJP kepajoin. Itum theklonglo ke ante lake. Lasi lapuson kaheno dak a-politics klem nangne. APHLC pini arni anta, APHLC pen kekroi arat ingtangkring mesi, thirthip mesi pini dolang. Lake. Inut banghini atum lake tangka kihung ajoine lake dolo lake. Majok lo mahep no dolo lake inut banghini atum ke. Seta 1053 abangphu si BJP along kejoin dun pu ke lake. Totally lake, ekdom lake, rat aphan misleading akam si klem lake BJP atum. Lasi labang therak nangji alanglitum. Lapu amethang a-BJP si la BJP kepajoin pu ke dei. La anchot ni, la political party angbong do-olo itum theklonglo seta lason ke theklonglelang. Dei, la methang a-party aphrang Congress avelang bon, Congress nang Congress pajoin pu ke. Seta non la BJP atum atovar avelo, kaprek tovar avelo. BJP pen seta ako BJP kepajoin pu lake. Therak meme alam lake. Lapen ilitum theklonglo tumi, media athengno CM Tuliram Ronghang pilo kani. Inut media abang arjulo, nangtum non MP ke chepate dun kopi a-issue pen lo. Dei? Development. Ha? Development ke la kaningje onglo ke. Ha Congress pen ke development alam ke nilo. Pini Karbi Anglong chingthurlo ma. Non a-development la iri un-elang. Ha? Kopi a-development lake. Pi a-development lo. Karbi Anglong arok arat atok ano namun. 90% mud plaster inghong, inghan kivet ahem si pini Karbi Anglong arat atum donala. Alanglitum ke development, develop lo he ahem ke. Laso apotsi latum ke chingthurpik tingkoklo. Det kachingthur ke don 100 angbong pen, don 100 atum avarsai long nangji. Lalo de chingthur. Nang don 100 angbong pen, idon doni atum si kachingthur chot. Lake chingthur kali. Chingthur kali lake. Lasi development amen pen rat aphan pamanghu dei, la ington melo lake. Lasi so, latum development kopilo. Development pu alam ningjedet pen latum keklem ponji ke pipilo pu ke. Orunodoi abang itum ronpo. Are, Orunodoi 1250 toka. La pilote Karbi Anglong chingthurpo. Ke-en dun atum, asomar atum aphan mesen school pacharli unji ma. Mesen alangtum kerengji avarsai paklang unji ma. La 1250 toka pen osomar atum aphan mesen a-future atum japon unji ma. Un-e lake. Thak-ok ke linsi non ke 350, 300 phoke. Sang ke linsi non phoke. Ha? Kopulo lake. Anke la self help group atum aphan. 10,000, 10,000 ron pala, 10,000, 10,000 halo ma development lo ma, atum development ke. Development ke la kali. Ahok development ke la kali. Lapen PMAY-G ahem ronpo do. Are PMAY-G ahem ke majok sorkar le bang lake central scheme lake. Pinangpo, Orunodoi central scheme lake, pinangpo lake. Lake BJP a-development kali le lake. Ration card keron ke lake BJP, are. Kopusi la ration card amen pen rat aphan pamanghu hailo. La itum arat dukvok masi, luvok masi, ansi kepalulang pusi matha ma la CM Tuliram Ronghang abang he. Ration card ke lake BJP sorkar vangve aphrang ta ration card ke dolo ke do ma ave. To nangtum nangthak ha. Do ma ave ration card? Ration card ke dolo. Bisar alam non Meghalaya lo ke ne, ladak ke BJP sorkar mante. Ta hadak ke kali ke di, NPP bodi. Ta hadak ta ration card do ke ante. Lason thaksi Mizoram ma BJP kali ke. Ta hadak ta ration card longlo ke ante. Bisar alam pini neli ke BJP kali ke ante. Ta neli hem atum ta longlo ke ante. Ration card longlo ke ante. Lake BJP pen lake kelong lo ke, BJP pen lo ke. Majok asorkar le vang ta ration card ke longvekpo lake. Sitame latum abang ke lake ration card a BJP pensi kepilo pu rat aphan pamanghu. Lake chijinso me rat aphan pamanghu di. Lason ther nangne pu abang. La-an chot ta. Anta pulang ta. La ration card kepipo ta, la APHLC along dunlo pote ration card nangthan lang, nangthanji pu pu-i latum. Oh. Lasi lapuson a government aphan itum Karbi Anglong terekvek nangji. Karbi Anglong le India akam terekvek nangji. Energetic a CEM bodi itum chipu. Energetic ke lo lake. Ingtangpik a CEM bas ke chipu bodi alangtum. Ha? Pini itum theklonglo. Ingtang-o pulote longri kep ajorjelo le. Ingtang-o pulote la Sixth Schedule aron ateng pen kam klemsi dak council along separate electoral roll selam pole. Ingtang-o pulote Arjiding Klung akemang Hemprek ke pelong-et pole alangli. Ingtang-o pulote achu hala PGR along along Bihari atum ke arleng hang thengthelo le. Ingtang-o pulote Pawan Kumar Rai aphan alanglitum arbun pisun-et pole. Lake energetic CEM kali. Alangphan ka-condemn pu alam kali lake, rat chinine lake. Lasi lapuson hedi. Arleng hian pa hedi. Arleng hian kechohai, kechohai un-e. Lapuson akam ke lake, nahok ta lele lake. Aleve lake. Aleve lake. Lasi non Karbi Anglong arat atum chinine. La non APHLC along, APHLC arat si alangtum dun, mane pajoin dun lake, misal lake, chopai alam lake. Inut banghini atum dolo labang ahok lake. Ko tangka ajoine ke di, itum theklong lake. Lake si ajoine he atum idun. Lasi lason a Karbi lake di, Karbi kalilo. Pule pudet achot. Lapuson tangka ajoine si adet longri kachijor dun pu di. Lake itum condemn lo la, tangka ajoine pen la BJP along idun pu ke, condemn lo itum. Lake la alangtum mo phurkimo along doji. Atum men phurkimo along doji. Lapuson rat aphan kechongthui. Lalo. Lapen ke lason athaksi, alangtum development ke Orunodoi kipi, PMAY-G ahem kipi, lapen ke la ration card, self help group atum aphan, an lahai lasi itum development ke di. Lasi itum chinine nangpo. Karbi Anglong arat ke lake Hemprek si kar-i lake. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen dak council along aron keselam. Lahelo kar-i pini. Lasi APHLC party pen hailo pulotangte J I Kathar ke hai lamchak chipilo ke di. Alangli lamchak kopilo. Alangli hailo pulotangte Hemprek pelongvekpo pulo ke ante. Tangte Hemprek si kethe ma la Orunodoi si kethelo. Itum chinine nangpo. La Hemprek si kethe ma mate la self help group si kethelo. Hemprek si kethe ma la ration card si kethelo. La chinine nangpo lake nonke. Lasi rat ta non kachongvai nangji apor lo lake. Chongvai nangji apor lo. Lasi J I Kathar ke hai ke candidate kepaklang, candidate ke declare si ningje daklo. Alangli hailote Hemprek pelongvekpo lapen Sixth Schedule aron ateng pen aron pethirpo. Border do-an ta. 1951 ahut border demarcation ateng pensi pathirthipo pusi alangli lamchak chipilo. Lahelo kenangji. Lapen lason thaksi Karbi Anglong ariso ejang do-an aphan akejoi pen sakori piji. Sikai CNA, lapen ke contractor atum do-an aphan bill ta pending de lapen inglong akhei pensi contract akam ta pichoji pusi alangli lamchak chipilo. Lahelo Karbi Anglong arat kenangji ta. Itum anak kenangji lahelo. Oh. Lapen lason thaksi ilitum Arjiding Klui pen itum APHLC pen kachesong lahelo ke. Separate electoral roll, keche aso aphan voter list amen kangkang. Lahelo Karbi Anglong arat kenangji. Lasi keningje ningje dopik lang. Nangtum angbong pen jongsi kopine question karju do, nangtum do, karju nangtum lam do pute arjame. Tangte tumi mass joining along MLA Bidya Sing Engleng alangli ningjelo, APHLC ke kethitang pusi pu. Aphrang Meghalaya along ta latum use lo, sitame hadak tame non akam thudet mat varphit lo pusi pu. Si labangso aputhak nangli pisi lamhoi piponji? APHLC ke kethitang pu ke ningje hedi. Alangli ke kadai thepik hangjang pu. Be. Athema APHLC a-party pensi non Meghalaya atum ta Hemprek chelong. Lasonsi Mizoram ta. Lasonsi Garo Hills ta. APHLC a-party kachesong pensi halaso ahut latum salajong Hemprek chelonglo. Kithitang pote pini arni hala Meghalaya ta avedet pule. Kithitang puson la Mizoram ta avedet pule. Kithitang puson pini APHLC along pini BJP na lead plot armu itum along dokok avedet pule. Pini BJP atum chematha tahi mene. Karbi Anglong ke BJP ke kilit ke non ke lo arding pik pen lo la MAC ahut pen lo kilit ke lake. Jadi itum chethan lo ke di. Proxy si chepahai. Latum song pio EVM manipulate la kuri mas ke chepahai. Ta rat ke antono avelo lake. Jongsi APHLC kithitang puson pini arni Karbi Anglong arat ke APHLC along vangvedet ji apotlo. Lake reng sapang theklo bo lake. Kithitang pote klemvoi thekthek dei le. Mane dead body klemvoi thek ma. Dead body klemvoi thek lake kithitang pulote. Te pini arni APHLC nangtum chinilo. Karbi Anglong ke one of the strongest opposition party. Ha? Even BJP na kachephere si pini arni itum nangpur nangrelo ke di. Actually ke altum Congress pu na lang pulo. Nangpu ahi de lake. Ta itum masih target lake. Lahelo. Lasi matham sene angko dulang. Article 244A. Laso provision komatlo kepidun, komatlo kepalongdun ke lake. APHLC atum. Exactly aningkan ning avedetlo. Seta nangtum phurkimo langnon. APHLC a-party pensi Article 244A kenangji, Indian Constitution along nangthap nangji pu APHLC a-party kachesong pensi kelongdun lake. Lasi labangso Article 244A amendment si pini la Congress puna kaprek kaprek a-party nang chependak-i, mane alik chweni. Lasi sar ningjelo. Labangso Article 244A hemprek abangke alangtum varcholo. Seta non APHLC hailo de lake chihum thudasi Karbi Anglong chibam thudet. Hemprek palong ke. Hala hala. Putha. Tangte Tuliram Ronghang CM alangli ningjelo. APHLC atum ke rat aphan re-election alam pensi kapamanghu si pu. Lasi alangli pulo re-election ke dothuji sitame 2027 aningkan si dopinpo si alangli ningje. Si labangso aphuthak rat aphan alangli pisi pachini. La non MP pahai sinang. MP haide te kopi dong a-film nangklang ne. Theklongpo le alangtum. Koson pachobaipo, non ta High Court along si do ke case si danbomlo ke ante. Chobaipo ke damdet noi, damra arjumdet noi. Hadak case non sulibom, sulibom bema. Ha? Lapen alangli ningje pon thulo, Karbi Anglong ke Article 244A ke long-etlo. Sitame APHLC atum ke chininedet si hangthu ret. Lasi, laso aphuthak pisi puji. Nangtum pu thante hemprek longlo ma ilitum non. Ihut isi longlo ke Congress atum varcholo. Lake ahoklo. Te non itum longlo mante. Hemprek si longlo puson pini itum along Chief Minister do pule. Governor do pule. La Himanta dak kevang vera kenang avelo le. Alang ta Himanta aphi phi la, alang Himanta ATM ke cheplang kenang avelo le la. Batai si no reporter neliphan arjulo. Anu kaprek kaprek apa ne asong japon ke, kechokchelo te pasuntuk pasuntuk iti seta. La CM Tuliram Ronghang aphan kopi apotsi la Himanta abang pasun si damlo pu neliphan arjulo. Halaso neli thakanlo. Alangliphan ke ATM si kapinchong. Lasi ATM ke lake pocket arlo si chibi ke di monit atum. Angtan varchok si ke di. Exactly. CM Tuliram Ronghang abang ke lake Himanta ke ATM si kapinchong, a-pocket si chethap. Nang theklong ke di, la ro hem along ta chethap rapet dam rapet. Meeting akethe kethe along pangni do. Si lamthe si aphan ngelong. Ave ke di. Lalu, alangli chematha ni abang ke. Pen alangli ningje pon thulo, Karbi Anglong along ke akaprek akhei aphan ke election pathur longle pu ke ladak nahok a-section along ta tokte pusi pu. Si labangso aphuthak pisi puji. Alangli Sixth Schedule along chinine pon. Sixth Schedule ajakong alangli ta non ta CM kemanlo ta. Sixth Schedule paragraph 20 along pilo pu ke lake tribal area. Tribal area pulote lake inglong akhei adet lo lake. Bisar alam. Non komane pene Ronghang hem dolo. Alangli hem pu nang de. Alangli hem ke Ronghang hem ke di. Ronghang hem ke dak ke Tuliram Ronghang hem pu tok te ang ni ke di. Ronghang hem pu lake Ronghang, malo malik ke lake. Ronghang hem si malik lo bo, Ronghang si amalik lo bo lake. Komane Teron hem si hem chikimlo pote, hala ke Teron si hem thulo bo lake. Teron hem along komane a-Bengali, komane a-Bihari dam pen hadak interfere un lama, dodam hai lama dak, alongle along hadak dodam loi ma. Longlelo lake. Athe lake Teron hem, Teron hem lo ke. Exactly. Pini Karbi Anglong ta Sixth Schedule pen si pangnilo. Paragraph 20 along tokdaklo lake tribal area. The tribal area, that means lake tribal akhei adet lo lake. Inglong aso adet lo. Lasi itum adet lo pulo tangte lake kopusi anu kaprek ladak le nangkethur long lang mati election. Kopusi dak voting rights do lang mati lo to. Avelo lake. Avelo non bisar alam itum hala Bihar dam pen itum electoral roll loi. Longle lake. Nane itum Bangladesh dam pen komane a-Teron atum komane amethang mata dam pen longle hadak. Longle he longle lake. Nangplungjui lake. Ahok alam lo. People si alangli chinidetlo. Labangso alam. Assam Chief Minister kaningje PGR VGR alongle along kaprek si rithupo pulo, bangso aputhak nanglitum pisi puji? Lake policy klemlo. La non la kedo bom la sitting adi kedotang la PGR VGR Phelangpi along kedo Bihari atum adi kiplungpledetji aphan lake. Ketharliledetji aphan lo. Along kaprek ripo kono, Karbi Anglong si ripo bonde. Di. Di. Along kaprek alongle ri lake angko lake Arleng along le Karbi Anglong alongle lo puke lake. Di. Alanglitum la eviction jokplotji aphan, la Bihari atum kiplung jokplotji aphan si labangso alam kaningjelo lake. Lasi lake Tuliram Ronghang, mo ke Tuliram mali la Chief Minister kaningje lake di. Itum Karbi akhei aphan kelangrok angthek lo lake. Inglong akhei aphan kelangrok angthek lo lake. Ai chechak ding un-elo lake. Klem ta longle lake, netum kroikre lake ason ke. Eviction vek nai lake. Eviction vek nai. Nelitum chini, achu la tarik 20 dak chingvai hotai di. Eviction po ke. Lake chobai pen netum chini. Netum chini lake. Seram apa mang lake drama paklem. Kisuman dohan drama paklem tu. La netum chini. Lasi lapuson rat aphan kechongthui a-leader ke di. Kelang selet pu alam ke Karbi Anglong pen ke lake pasuntuk nangpo lake. Nangte itum atiap nongri itum chingthur helo lake. Meme lo lake. Tangte kejutsi, nanglitum penap Phuloni Tarabasa along rally pado-i pulo. Halabangso Tarabasa Johoi Terang arong along rong isi kedamtang arni APHLC amonit si rong isi BJP along junlap pu labangso alam ko-an ahok lo, nangli lam phrap piji ma? Ahok kali lake. Non theklong puke. Halabangso alangtum kedun hedi lake kedam. Ako bene kam pen latum kedam. Oh, hala longle anam hedi la kimchelong ni dolang bon tu. Oh, hala four lane along po he. La, oh, tangka nangji pulote itum along vang-un po he. Amatsi la anta ingchir duk mati di. Tangka nangji mati la BJP tangka le khang nang meli he. Hala four lane along kedun tangka hedi. Chelong ni dolang apreng chehang dam. Amat apreng chehang mesti latum advantage pi andu. Sa aning ke latum lang ni ke di. Amatsi la pohor ba dam thak lek lek amatsi jo po he. Itum along ji po he. Aning dukpik lo halabangso amonit itum. Itum lapu-an nangpatherak lo. Oh. Lasi la ahok kali. Lasi non prapjin ma la penap nelitum rally do bodi la tangdet nelitum theklongpo, message news longpo. Lasi BJP atum lapuson hedi, rat aphan hedi. Akepamanghu asai la lok si klem akaprek le hero lo itum. Hemprek ta issue avelo, development alam si ningje cholo. Ason tin ta latum ke nil lok lo ke, non ke. Lasi non ke la tangka pen kenamji aphan, rat aphan pamanghuji aphan BJP angko kepajoinji aphan rat aphan social media paklangpo, a brainwash lo mene pu. Seta Karbi Anglong arat ta lulelo. Thai APHLC atum tangrak ke lake. Itum thanbom lo ke. Kelulelo lake. To selang arju tame. Oh.